Nyob rau tam sim no es yuav ua dab tsi thiaj li tau nyiaj? Yuav ua YouTube los? Ua YouTube es neeg ua coob li coob, nam dab tsi los lawv ua txhij ua txhua, ua yam twg los lawv ua txhij ua txhua. Ua page Facebook los lawv twb ua coob li coob, yam twg los lawv ua coob li coob. Yuav ua dab tsi? Ua muag khoom online los? Muag khoom online thiaj li tau nyiaj los? Tab sis muag khoom online es lawv muag coob li coob lawm es yus mus muag puas yuav tau nyiaj lawm? Kuv xav hais qhia rau koj peb cov kwv tij Hmoob hais tias ua yam twg los xij, tsuas yog hnub no koj nyiam, koj muaj lub siab raug nws, koj nyiam rau nws, ces mus ua yam ntawd loj. Tsis hais YouTube, Facebook, los yog online, los yog muag khoom online. Qhia rau koj tias muag khoom online tseem hnub no lawv muag coob lawm los, hnub no lawv muag tau los yog lawv ntu xwb. Tseem tshuav koj ntu, koj los muag koj ntu, koj tseem nrov tshaj lawv, koj tseem muag tau khoom zoo tshaj lawv, koj tseem tau ntau tshaj lawv. Vim li cas? Vim koj tau pab xoob kas los rau, los ntawm lawv uas cov tam sim no lawv muag tau lawv nrov nrov nyob rau tam sim no. Koj tau pab xoob kas ntawm lawv los rau koj thiab koj muaj koj li pab xoob kas thiab, ces koj txoj los ua koj haj yam sawv siab tshaj lawv, koj haj yam muaj nyiaj muag tau khoom zoo tshaj lawv, haj yam nrov tshaj lawv. Nco ntsoov na peb cov kwv tij Hmoob, ua yam twg los rau siab ntso ua. Tsis txhob xav hais tias lawv twb ua tag lawm ces tsis ua. Yog hnub no koj muaj txoj kev xav zoo li no, ces tam sim no yeej tsis tshuav ib yam dab tsi rau koj thiab kuv peb ua li lawm las.